haste gnangui no tini hai sal 9 August no Hayung haste Hayung Haani Bwsarokni sal hinei Palaikha tonglayo Tipra sarok amti kheno bisi brum brum no Tipra Motha bubagra bai songchajak Tipra Motha bodol achaimani yagulo tini hai salono Hayung rokni Haani Bwsarokni sal hinei palaijagui tongo haste gnangui no amti kheno bisi brum no Tipra Mothani dalbidal block te district gnangui no Tipra Motha rokno Hayung Haani Bwsarokni salno palaimani nugjagui tongo amti kheno Tipra Motha edisi hapango achuk mani yagulo bo edisi hapangni bwkhakti bo amti kheno Hayung Haani Bwsarokni salno Palaikha tongmani nugui tongo chung o hasteo Tipra sarokno amti kheno tini 47 Ambassa Tipra Motha block committee ni lua jemung bai nailapha hati gnangui kaisa naithothok rwchap mung kan mung chumung bai gdaljak musamungni bisingti khlai no tini kaisa naithothok rally khai phunukka 47 Ambassa Tipra Motha rok tini Hayung Haani Bwsarokni salno kitingui tini amtikhe rally paimani yagulono nailapha community hall nogo kaisa naithok kahamte tinini o nangkukmani sal rokno tuyoi nangkukmani kokpir kha tei kogrok saikhnarika tini 47 Ambassa Tipra Mothani dalbidal adong rok ni hai amti naithothok kaisa pandao phai manjak phaika Tipra Motha Central Committee ni achuk phang Bijay Kumar Rangkhol borokno karei 47 Ambassa Tipra Motha block committee ni achuk phang Premlal Mol Somsong borok khorokni no tinini o salno tuyei tani bagi tinini o sal nangkukmani Hayung Haani Bwsarokni sal tanggei palaitong jingbo hasteo o Tiprasa mukchak hinjaknai dofarok o salno tanggei boromri thaitei o salno palai thai omorokno subai sukrugui tini borok saikhnarika ano chini tapung media rono belai kana hambai chung tini chini oha Tripura hasteo bo jotona saimano protiktik 9 August ongkai chung Indigenous Day celebration khayo hotat Hayung ni Bwsarokni kaisa sinimung abono chung palailayo hai kheino taklaibo 2024 tini 9 August chini 47 Ambassa Tipra Motha by luajijak YTF TWF Tipra Motha jotto chini Tipra sarok indigenous rok chung tini o nailaha bari community holo chung tabuk puthum laijak tabuk srapsani bisingo chung oron simi rally khaimani pore haina hai chung o holo haboi tini oro phaimanjak phaijak chini Tipra Motha ni president totha ex MLA borom ganang sar Bijay Kumar Rangkhol bo phaijak tai chini warriors rok oro Kusarai Riang Pintu Koloi Nondo Kumar Riang Neni Surendro Riang Kiba Chondro Riang ahiki kebangma chini warrior rok phaijak tai bri rok oklogo tongo abono chung khat tongthok belai kheino karon o Haani Bwsarokni tongmani abo jotto Hayungni jara tongnai jara jotto lokorok chungno sinithung amoni tino chung tini jarni jar cultural dress tuyei chungbo o Ambassa 47 no Hayungni Bwsarokni sal palaini bagai chung ready ongjak tiarongjak tai srapsa bisingono chung cenglainai hambai tini International Indigenous Day wajini Tripurani ini Tipra sarokni bagai kaisa historical event Bolbai tini Ambassa bo jai khaino tini netritoro block president tai juda mangrang post mero beroi rok bo sikla jotonoro je painai naro nukhana jotoni bakhawo makhamo kuchung khai tongo tini bakha asakau phaimani chung haiti khaijabu tini abo chung aste kulobe 2005 globalized onka 2002-2003 ang thangka Indigenous Day United Nations of Palaikha 2003 wo 2002-2003 basically no angbo Geneva thangai
World Indigenous Day robo chung kok masa. Tini Tripura bo chung tini Bwsarokni je bakhaw freedom tong mani. Tong thok jak mani. Je tini Indigenous Bwsarok Asaka wa United Nations by chung recognize ang jakka. Tini odhikar, tini Asaka, tini kok, tini uniform ro. Joto bo globalized ongka aboni boy tini chung rai pasabo abo chung ma palayo Tipra to bo jorang bol mampaya ho juda jagaw jar level abo tini palai to ho so no to mark the day of Indigenous Day, Tipra Motha is responsible to send all the messages to all the places, to the end of the world. In Tripura, we have good numbers of indigenous population, and we unitedly to stand together and represent our cause to the world. Ambai.